Ассаламу алайкум, суьйре дика йойла массеран. Тахана вайна 31-гӀа июль ду, 2022-гӀа шо. 21 сахьт хан яьлла, 1 минот. Берлине 22 сахьт 2 минот, 1 минот. 22 сахьт 1 минот. ЖагӀар-гӀала яьлла марша догӀийла шуьца, ву Орци Аслан, канал Реалити. Тахана вайн нохчийн маттахь стрим хир ю. Могуший-маьрший догӀийла шадерш а, шавега а могуший-маьрший вогӀийла. Ва алайкум ассалам массаьрга а. Суьйре дика хуйла массеран а. Леди, Аслан, Лайн, Джахар, Фрея. Короче, все как обычно, Ваха, Йорк. Шавега а марша вогӀийла. Тахана вай как, вай цӀа долу хьал дуьйцур дара вай, селхана сомар 29-чу июлехь яьлла ю и видео чу. ЦӀера гӀаьскхашца бойла болу нохчий шаьш цигахь дай аргӀа ца тоьуш Украинехь. Царна-м тоьа хир дарий церан хьаькамашна, церан гӀаьскхий командиршна? Ца тоьучух тера ду и, хӀинца уьш цига гулбеш дӀабохуьйтуш бу, цигахь дерг а, хиндерг а ирча сурт ду тӀеуьттуш дерг. Долуш хиллачул а чӀогӀа ирча сурт ду хӀара. Цундела массо а агӀо гӀаьскхий эшар болуш бу, тӀаккха вай цига дӀадохуьйтуш ду. Цунах лаьцна цхьа жима дийца лаьара-кх суна хӀара дийца, вай тӀам юкъе хьовзар доцуш, вай цу юкъе хьокху хьакхалур доцуш, хьакха ца делла-м ца Ӏийна вай хӀинцале, дуккха а байа а байина цигахь. Нохчий окху агӀо берш а байина, муьжгашца берш а байина, муьжгаш берш алсам байина, амма нохчий вай боцу тӀам юкъе дахана тӀом беш ду-кх вай. Цундела цхьа жима и дуьйцуш вистхила лаьара суна. Ну, вай, со вистхилли, со вистхилли. Со шун Генеральный штаб Збройных сил Украины бохуш, дегӀа а ца дуьйцуш доцца хьан олу шуьга, хилла йолу потеряш, гӀаьскхий шайн ма-хуьллу пес йогӀуш ю гӀаьскхашна. 42830 муьжги вийна Украинехь. ДӀадаханчу суткехь 160 вийна. Иштта дукха долу хьал, 1700 сов танк йогӀийна, 4000 бронированный машен йогӀийна, 900 сов артиллерийский система йогӀийна, гаубицаш, йоккхий тоьпаш. 261 тӀехилча ракетный система залпового огня бохуш ерш йогӀийна. 223 кема чу даийтина, суткехь, тӀаьхьара суткехь цхьаъ даийтина, 190 вертолёт даийтина, 700 сов БПЛА, беспилотный летательный дронаш чу яьккхина, 775. Крылатый ракеташ 168 чу яийтина, корабль, катерш 15 догӀийна, 2900 сов автомобильный техника, машинаш, цистернаш, мехкан даьтта, бензин дӀасакхоьхьуш йолу, дизель дӀасакхоьхьуш йолу техника йогӀийна, специальный техника шиъ йогӀийна, дӀадаханчу суткехь 90 ю уьш йогӀийнарг. Юха, чу комментареш йийша а йийшина, тӀаккха долу хьал дуьйцур ду, цигахь хиндерг, хила мегаш ду аьлларг ду. Хиндерг Дела ша воцучунна бен ца хаьа, но вай цунах хьагуш долу сурт а, цхьа хӀуманна хьош хилча, тӀехьош хилча, ахь контроль еш хилча, тӀаккха хьуна тӀехь лаьтташ цхьа а пропагандист ца хилча, цхьа хьайн цхьа задача а ца хилча, гӀаьскхаш бохург дан, я кхечара бохург дан. Независимый маьрша саг хьо хилча, аьшпаш ца буьйцуча, разобраться дар кхин, кхета хьожа хьо кху массо а хӀуманах. ТӀаккха хьо кхета волавелча, ӀегӀеш нах го хьуна. ХӀунда аьлча болх беш гӀаьскхий бу, гӀаьскхий пропаганда ю, дийнахь буьйсанна вайна аьшпаш буьйцуш. И Россия вайна йовзанчу дуьйна дац, цуьнан и аьшпаш, и цуьнан зулам вайна тӀаьхьара даьлла а дац. Йо, дӀадовзийтар ду кхара нахана олий, дӀадовзийта лаьа, дӀакхайкхада лаьа. Посмотрим. ХӀора ду вайна. ХӀинца шу комментареш еш тӀаккха дуьйцур вай. Так, ассаламу алайкум, довили, ва алайкум ассалам, всё будет Ичкерия, Дала мукъ лахь. Так, Ибрагим Канцигов, ассаламу алайкум, сан бусалба вежарий, ва алайкум ассалам, Ибрагим, марша вогӀийла. Ассаламу алайкум, салам маршалла, ва алайкум салам, ва алайкум салам. Бамут Асланбек, Ибрагим, США, Аслан Лорс, шавега, Ибрагим, шавега марша вогӀийла. Так, суна хӀара таханлера вай видео, хӀара цхьа видео гинийра суна. Со наггахь хьожу со цаьрга, даиман хьажар ца хуьлу цаьрга, хьажар ца хуьлу я карах ца долу цаьрга даиман хьийжа. Такс. Так, хӀара ю хӀара видео. 28-й, 28-чу июлехь, 2022-чу шарахь чу йиллина ЧГТРК Грозный бохуш долу гӀаьскхи канал ду хӀара, полный выпуск новостей аьлла, шен название йолуш. ХӀорш бархӀ саг ву хӀорш, хӀара Ахматов Муса ву, юха Чалаев Замид ву, хӀара Ахматов Муса, командир полка ППСП УМВД РФ ву боху хӀара по городу Грозному. Чалаев Замид ву шолгӀаниг, командир полка полиции Кадырова. Абдулкаримов Карим Кадыров ву, командир учебно-тренировочного центра спецподразделения СОБР Ахмат УФСВНГ. Сайди Ларсанкаев, комбат Юг, Росгвардия. Магомед Тушаев, командир 141-го специального мотострелкового полка «Север» имени Кадырова ву. Осман Эдельгериев, комспецбатальона особого назначения «Грозный». Анзор Бисаев, командир ОМОН «Ахмат» Грозный, управление Росгвардии ву хӀара, бу хӀорш. ХӀара нах а вайна цкъа а къамел дойтуш, вистхуьлуш гойтуш бац. ХӀара нах а сица гойтур ду шуна цара до къамел а. ХӀорш вайна гайтам бац хӀинццалц. ХӀорш я къамелаш дан мастерш бац хӀорш, хӀорш тӀемало бу, хӀорш Ӏамеш бу даимана, тӀом бан герз ду вай, и хӀума дан Ӏамеш бу хӀорш. Но тахана вай боцу тӀам юкъе озина хӀорш. Тахана вай боцу тӀам юкъе озина хӀорш, кхаьрга хӀорш вистхуьлуьйту. ХӀинца шу кхаьра къамел деш вистхуьлуш хезар ду шуна, кхарна шайна яздинарг нийса гӀаьскхи маттахь дӀадеша ца хаьа. ТӀаккха кхеран мел кхетам бу оцу дуьненна юкъахь лаьтташ долу хьолах, Украина, Россияна юкъахь лаьтташ долу хьолах, приблизительно кхетар ду-кх вай. Бакъдерг дийцича, цу юкъахь бохкуш хилча, кхарна мелла а командирш хилча, кхарна мелла а гӀолехь хаа деза хьал. Цундела кхера бехк бо ас. Кадырови, Путини, мила вара, Даудови, кхечера бина ца Ӏаш, а кхера бехк бо, как провокаторы. Не просто хӀорш шайна тӀедиллинарг гӀаьскхаш кхочушдеш бу. ХӀорш а кхин нах инкарийта беш, тӀом бан гӀо бохуш бу. Цхьана хенахь вайга Ахьмад Кадыровс элира, тӀом бан дуьйла, хӀинца сурт дӀахӀоттадо ас, гайта а, хаийта а. Вайга элира Кадыров Ахьмада, тӀом бан дуьйла, арадовла шайн зударшка, шайн марошка бохург ла а ца дугӀуш, жихаде арадовла бакъо ю шу. Убивайте русских как можно больше, шайга вийлачул алсам гӀаьскхий вийлаш. Оха къаьхьа де дийр ду, уьш собаки, Кадыровс дина къамел ду-кх, это русские собаки, это собаки, которые натравил Аллах на нас, мы их должны уничтожать, бохуш. Цо дина долу къамел шуна массарна а дукхаза хезна ду, окху нахана, окху гӀаьскхашна болх беш болу окху нахана, царна а ца хезна дац и къамел. Но царна и морально-этическая яхь, юьхь бохуш долу и хӀума, и проблема яц оцу нахана. ХӀунда аьлча уьш и хӀума дӀа а теттина, тхойгахь ницкъ а бу, тхо балгӀа а ду, тхойгахь герз а ду, тхо чӀогӀа а ду аьлла, тхуна арабовлуш бу уьш. Арабовлар совнах, и шадолу хӀума вай хӀинца кхечунна цхьаннен зарплата делча, ахча делча, ахчанах лелаш ву и олу. ХӀара нах а бу шуна ахчанах лелаш. Акхарна аш ахча ца луш, бутт, ши бутт, кхо бутт болийти, кхин лур дац аьлла хӀорш тийши, хӀорш цу балхара дӀабойр болуш бу, 95% наха цу балхахь хир болуш бац. Иза дика ду, с одной стороны, и дика ду, чӀогӀа дика ду, идейно, цхьа вообще испорченный ца хилар дуй, цхьацца вега кхин болх бац, кхин бац аьлла. Юха ша вега а бехке во вай, гӀаьскхашна тӀе болх беш верг волий. Аса во наггахь бехке. Амма ас и бехке варх, кхечо и варх, кхеле и дилча, иштта хир дац иза. ХӀунда аьлча кхеле дуьллучу хенахь, хӀума дустучу хенахь, кхело максимально справедливо дуста хӀума. Ахь саг вийнехь, хьо араваьллехь, хьо маца ваьлла цу балха ара? Хьо балха араваьлча, нах байина, нах хьийзабина ахь, мел зулам дина ахь, олий, иштта хӀума дуста хӀоране бех, кхело бусти. ТӀаккха вай, Джохар Дудаев советский арми юкъахь хилла вара, Аслан Масхадов вара, бӀешкахь, эзаршкахь нохчий кӀентий армехь, полицехь, КГБ даже. Цхьацца нах хила хир бу-кх суна бакъдерг дийцича, билггал ца хаьа КГБшник вайца ваьлла олуш. Но хила хир ву аьлла теша-кх со, хир допускать ду-кх ас иза. Юха окху наха цхьацца вега боьдуш тӀом болуш хенахь, вай тӀемалошна засадаш еш арабийлина бу кхарна юкъахь, цхьацца берш тӀемалой байина бу, цхьацца берш мирный нах, гражданский лийчаш бу, гражданский население байина бу, пытать бина бу, сийсаз беш нах лелла бу цхьацца берш царна юкъахь. Цхьацца берш шайн могушалла хиларе, цхьацца хӀуманца бала ца хиларе, тӀаккха вайна ма-хаъара командирша, вайна хӀинца ма-гарра, ас хӀинца хозуьйтур ю шуна, командиршна и гӀаьскхи мотт хууш ца хилча, тӀаьхьахӀиттинчарна и ца хаа мега. ТӀаккха необразованный хилара, иза доккха йоккха проблема ю вай хьолехь таханлерчу дийнахь. Дукха нах необразованный бу вай, цу тӀам бехка а бу и, гӀаьскхаш вайна тӀехь, и вай деша ца дешийта хьегна долу къа, цуьнан бахьана, иза а бахьана ду цу хӀуманна. Но хӀора ша берш а, иштта цхьа раз аьлла дика тоьхна дӀахадо, ша верг вен веза, ваккха веза аьлла, ваха нийса дац аьлла хета суна. Командирш ца буьйцу шуна аша. Командира ма нах байина ца хилчий, нохчий цӀий Ӏанийна ца хилчий, цхьа да цара вохуьйтур вац, вохуьйтур вац аьлла хета суна, цундела нохчий цӀий тӀехь доцуш, нохчий ша ца вийнехь, уьш бойуш, царна гондахь хьийзаш, гӀо деш, дукхахберш сотрудникаш бу бохуш а бу, юха командирша ма хӀетта-вета цу юкъе бу аьлла хета суна. Юха кхело нисйийр ду иза, кхело эр ду цара бехке мила ву. Ну, хӀинца ас хӀинца охьавагарвина болу хӀара бархӀ саг, хӀорш тӀаме хьадуьйла боху кхара вайга. Вай нохчий, ну, и шайн накъостий бу боху кхара уьш. Накъостий уьш бац кхера. Уьш накъостий баларий-м кхара уьш ларйийр бара. Вай Кадыровс тӀаме кхойкхуш хенахь, вай муфти ву, дешан саг ву аьлла, оцу дешан наха дукхаза ледина ду вай. Иштта дешан цхьа ши дош Ӏамадой кхара Ӏарб матталахь, и хӀумаш дуьйцуш вай Ӏехадо. Кадыровс динарг вайна цул тӀаьхьа хууш ду вай, юха шай и ваххабизм кхуллуш верг, иза Кадыров Ахьмад вара шуна, и суфизман хьалхаваьлларг юха иза Кадыров Ахьмад вара шуна. Юха уьш вовшах леттачу хенахь гӀаьскхашца суфисташ, традиционный бусульманаш олу цара, цу суфисташ гӀо до шаьш аьлла, царна ставкаш йина суфисташ боцурш разный кхин а бара церан, атеисташ, каратисташ, шаберш бара церан, бам. Но амма цу ваххабисташна юкъахь бара гӀаскхаша шайн нах. Иштта питана деш, вай адам хӀаллакдойтуш бу уьш. Вай цунах кхета деза, кхета хан тӀекхаьчча вай хӀинца разобраться дан, хӀинца интернет ю, дийца а йиш ю, хьажа а йиш ю. ТӀаккха кхара цхьа хӀума долеш хенахь, вай хӀун проблема хуьлу? Вай къорге хӀара шадерг дойуш воцург, дика ца кхеташ верг, хьо кхета ца кхетийта, кхара хьийза ма дой хӀума. Кхара дин даьллачул тӀаьхьа вай уже гӀовшахтоху волавелла ша йолу факташ. И а цо хӀунда дира, и а цо хӀунда элира, и эццаг хӀунда вахара, хӀара хӀунда дара иштта аьлла, хьо хӀоттавелча, йо, и мозаика олу цунах, и мозаика дӀахӀутту вай шайга, ша ма-ярра, хила даьллачул тӀаьхьа, дукха долчу хӀуманна тӀехь. Цундела хила даьллачул тӀаьхьа, иза-м царна бен ца хета, хила даьллачул тӀаьхьа шайн хӀума гучудаьлча. Церан задача и хӀума дар ю, вай ӀийгӀадина, ледина, тиладина. Цундела вай кхета хьовса деза. ХӀинца вайга Ахьмад Кадыров, хӀун а динарг, джихад кхайкху аьлла, цхьа хан еара вайна. Юха гӀаскхаша тӀом туьйлара вай, аьркъа кхиссара вай гӀаскхий. ТӀаккха а цунах а цхьа кегамерзий хӀумаш ду-кх, ас Басаевец, цуьнан отвлекаться деш, ай ду ас Басаеве, ваша ву-кх Ширвани бохуш, ву, вара я ву ца хаьа суна, вацахь Дала декъал войла. Цхьа видео ю-кх ас тӀехь Кадыров Ахьмад тӀе а вогӀий цуьнга, иштта молла волуш вуй шу, хӀун деш ву шу, боху, хӀума деш вац, вадам ца ведда шу молла олу цуьнга Ахьмада. ТӀаккха Ширванес олу, тхо дойтуш вадар волуш вац тхан молла-м олий. Иштта вола а велла, и цхьа кегамерза вайн хеззарш бен дац, иза цу юкъахь лелла а вац, массо а хӀума кхета, анализ ян, амма и кегамерза хӀинца хила даьллачул тӀаьхьа Ахьмад мила ву вайна хууш хенахь, атта хуьлу-кх анализ ян хӀуманна. Вайн гуш ду, молланаш хӀоранна идеологический составляющая, советский армехь политрук олура цунах, и идеологический, дин дуьйцуш верг, юкъахь верг, и хӀума чӀагӀво, кхетаво, ша лелош дерг саг вала араваьлла, тӀом бан араваьлла саг вала йиш йолуш ву, цундела и чӀогӀа важный нах бу и нах, и идеологический вай хӀума нисдеш берш. Одни из важных нах бу уьш. ТӀаккха и вадар ву вац хоттуш ву и цуьнга. И ваддаш валахь а цунна надавить дан информаци гулъеш ву Кадыров Ахьмада, Ширвани Басаевигара гулъеш гӀоьртара-кх иза цуьнгара, вукху хӀума цхьа шанс ца елира цунна. Юха, иза-м цу юкъе боккхучарна ган дезаш, хьалха дуьйна дан ган а гуш, и нах юкъера исключить бан беза вай. Иза йоккха задача ю вай, вай нохчийн гӀиллакхашца, вай цхьа жиммал дӀа а доьлхий гӀаскхашна дуьхьал тӀом бийр бу вай, дӀа а дахана аса гӀаскхашца бойла болу и нах хӀинца аса сурт тӀехь берш, шуна гуш берш, царех летар ду вай, уьш бойур бу вай, вай ваьш ла а леш. Амма цаьрца дерг хьажа и мостагӀа ву, и предатель ву, и ву, важа ву аьлла, и цунах дӀа аьлла хьо волавелча, уже и хьайна дуьсу хьуна, тайпана дуьсу хьуна, хӀара дуьсу хьуна олий, цхьа чӀогӀа халий тамашийна ду вай хӀума. Амма вай пачхьалкх ялахь, вай къам далахь, вай и хӀума мела вайна юкъе дӀабаха безаш бу. И шайла агентура юй, и агентуре хьожа кхеттарг вуй, цара шаьш ма-аллара, ваххабистан хьожа кхетта бохуш, къамел деш бара-кх уьш. Кадыровех, гӀаскхашах, Кадырован, Кадыров бен вац шуна, гӀаскхашах хьакхавелларг, нохчийн къоман юкъехь цхьана Ӏедал балха юкъехь хила йиш йолуш вац, цхьана публичный пространствехь вистхуьлуш хозуьйтуш хила йиш йолуш вац. Иза предатель ву, и предатель вай нохчийн къоман юкъехь хила йиш йолуш вац. Вай Ӏедал юкъехь, я бераш Ӏадде, школехь хила йиш йолуш а вац иза, предатель вала. Цунах закон люстрации олу, и отдельный хӀума ду. Ю Кадыров Ахьмада иштта джихаде кхайкха вай. Кхайкха-кхайкхана, гӀаскхашца вела. Первый тӀом дӀа ма баьллина, дуьххьара тӀом дӀа ма баьллина. ГӀаскхашца а ваьлла, гӀаскхашца и ваххабисташ гӀу бу аьлла кхайкха а бина, уьш уничтожать би. И уьш аьлча нохчий бу уничтожать беш берш. Вай я радикальный ислам ду аьлла. Вай я радикальный ислам дацара, вай я радикальный тӀе а даьхна къам. Къам аьлча ма иштта дац, группа людей, цхьацца бу, цхьа тоба. И оцу ден тӀе а яьккхина радикальный тӀе. ТӀаккха уже и оцу Пол Гоббелс элира, не исламский радикализм, а исламизированный радикализм. уже йовш ю радикализм. И он потом приобретает, юха цунна тӀе бусалба, исламский форма гӀуллакх цунна. Бен дац цунна исламский бусалба форма олла йиш ю, цунна тӀе коммунистийн форма олла йиш ю, цунна тӀе буддистийн, христианский, иудейский, муьлхха а олла йиш ю, но уже шаьш радикальный бойла и нах. Тайп-тайпана бахьанаш хир ду цигахь. Методы ведения войны иштта аьлла хета царна, оьгӀазбохна хила мега уьш, эцна агенташ хила мега уьш, кхин хӀума хила мега цигахь, хӀуъа а хила мега, амма и нах радикальный хӀума леладан буьйлабелча, тӀаккха царна тӀе кхуллуш ду, цара уже шаьш лелош болу некъ обосновать бан. Дуьхьала хӀинца занавеска муха олу, дин, бусалба дин. И бусалба дин, цуьнан керста дин олла йиш ю, кхин дин олла йиш ю, бен дац и. Ну, уже внутри ша радикальный ю и группа, и тоба. Уьш шайн взглядаш йолуш, шайн методаш йолуш. Вайн да бинарг боккха болх бу. Иза дукха дийца вай учёнашан, вай политологашан дийца шорта болх бу и, 10 шаршкахь дийца хӀума ду и, историкашан дийца ду и. Йо, Кадыров Ахьмада ваххабисташна дуьхьал волий, ваххабисташ байа волу. ТӀаккха хӀинца ца кхетачунна сразу ваххабисташ нийса бу аьлла. Со Кадыров вон хилча, ваххабисташ нийса хила беза аьлла. Иза а хаьа гӀазкхашна, муьжгашна. Йоккха импери ю и, 100 шаршкахь лаьтташ йолуш, дуккха а къаьмнаш хьийза а деш, под контролем латтош, йоккха импери ю. ТӀаккха цунна и вайн иштта ойла хир ю, хууш цара хӀорша а уже шайн руководство под контроль эца хьовсу уьш. Шайн эша ца луш йолу тоба, гӀазкхий олуш цхьа хӀума ду-кх, если не можешь победить, то возглавь олий. И возглавить хьовсу уьш. Цаьрга вай Ичкери руководство возглавить ца еллера. Докка Умаров ваххабист вацара, радикальный вацара, волаш, ткъа цу некъа тӀе велари, ткъа цу тӀе а ваьлла шен цхьана агӀо, шен некъ дӀагӀуш вара-кх иза, шега далуш дерг деш. Йо, Кадыров Ахьмад цаьрца а ваьлла, ваххабисташна дуьхьал ву шаьш аьлла, ваххабисташна дуьхьал тӀом бен. Юха байа сопротивление хӀаллакъйи, вайн уггар дукха зенаш динарш, и гӀаьскхашна тӀе болх беш берш а бу шуна. Оцу вай тӀемалошна дӀакхочуш долу рицкъ дӀа ца кхочуьйтуш ши, и рицкъ дууш хилла ши. Уьш а бу шуна цу хӀуманна декъа. Вай сопротивление кӀелуьйтуш, гӀелъеш ахча ца хилча, тӀе царна тешаме ца хилча, информаци чётко дӀакхочуш ца хилча, всё, дӀайолуш ю хьан сопротивление шайга. Эзаршкахь, гӀаьскхаш бӀе эзаршкахь, кхара эзаршкахь, эзаршкахь вай нохчийн къам дийна. ГӀаьскхашца хилларш а байина, гӀаьскхашна дуьхьал берш маршо езаш арабевлларш а байина. Маршо езаш бевлларш, шайн чӀур чӀирнисте арабевлларш, дуккха а иштта къоман тӀом ма бари вай беш берг. ХӀинца дӀабоьдург бу къоман тӀом, дӀабаьлла а бац иза. Аслан Масхадовс вай пачхьалкх ма юй вай, къам хилла а ца Ӏаш, наци хилла а ца Ӏаш, вай государство ю, пачхьалкх ю вай. ТӀаккха цу пачхьалкхе шен правилаш, шен низамаш ду. Оцу пачхьалкхан нах хила дийш ду вай, и пачхьалкх ларъеш, ша верг ца хила, дукха верг цунна кхета а кхеташ вай пачхьалкх ларъеш хила дийш ду вай. И пачхьалкх вайга дӀа ца хӀоттаяйта, и тоба гӀаьскхашца а яьлла, тӀаккха дуккха а дукхара дийца, дуьнено вай предать дина, и шадерг а долуш ду шуна. Просто вай хӀинца хӀара и дийца а долийна, и хӀумаш къеста а долийча, вай до результата дайти дийр дац. Цундела вайна и шадерг хууш ду шуна, и цхьанна а дуьйцуш дац шуна, но вай уьш чубохка йиш яц, гӀо ца динийра аьлла. Да, вай дойуш гӀо динарш буй шаьш преступление йой хууш, шаьш закон нарушить деш, кху арара цхьацца болу министрш иза вайн къомо лаахь, цаьргара жоп де йиш хир ю вай къоме. Вуьшта моральный олу цунах дуй, тахана вай дан хӀума дац, Китайхь хьийзеш болу нахана, вай тахана дан хӀума дац, Мексикехь хьийзеш болу нахана, цхьанна нахана вай ницкъ кхочург бен вайга ца дало, ма-дарра аьлча, дукхах долу къоман вай бала ца кхочу, цхьанница а дуй, вайца а дагахь ца кхочу вай бала. Цундела цхьанний вай декхар дац. Шена лаахь дуур цаьрга, ца лаахь ца дуур. Вайн гӀо дуур, амма и гӀо кхача ма-дийззара хьа ца кхочуш дара вайна. Цхьацца бахьанашца. Юха дай а долийра вай гӀаьскхашца а болу Кадыров Ахьмадара. Юха уьш дай а долийра, шу ваххабисташ ду, шу хӀун аьлла ду, шу радикалаш ду, шу террористаш ду, исламисташ ду, ца дуьйцуш хӀума ца дита вайна. Юха гӀелделла, къам гӀелделла, юха бакъвала а, оцу вукху и радикальный дуьйцуш долу хӀуманаш тӀехь, хьал метро оьккхичи, кхин оьккхичи, лоьлгӀичерг тӀеэциг лаьтташ хилла ФСБ хилла, ца хилла, нехан хьаеш йолу пропагандо, вайчара ю бохуш хьагойтуш ю, тӀаккха нехан дог до дара, жима саг дукха вай кегий хилла ду, жима волчунна дагадогӀу а хир ду, жима воккхачунна дагадогӀу а хир ду. И ша долу и хьал хийца муха лура, и ша дега, вай первый парламент чохь цхьа а радикал вацара, цхьа а исламист вацара, цхьа а каратист вацара. Ша вега нормальный нах барх вай, бусалба а болуш, шайн светский а болуш, шайн демократи а кхоьллина, шайн пачхьалкх а кхоьллина Ӏаш бара. Амма вай гӀаьскхаша дукха усилица, иштта дерза, гӀаьскхи цхьаъ ша а бац шуна и дерзинарг. Усилица вай а религиозный волна тӀе дерза, вай ша долу къам бусалба долу дела, атта хӀуманах вай тийш долу дела. Юха вай дай а буьйлабелча, нохчийн къомана хаа ма хаьа, пускай и ваххабизм заблуждение ю, пускай и радикальный ю, пускай и вообще сийна цӀе ю и ваххабизм. Амма и ваххабизм ю бохуш представлять деш йолу и система, чу веана волу гӀаьскхичунний, селхана вайца хилла ву бохуш хилла волу нохчичуьнций, цаьрца а ваьлла лаьтташ волу. Царна дуьхьал лаьтташ яра ваххабизм ю бохуш ерг. И система. Мажжеги, мийкъаш дӀа а даьжна, иншааллахӀ олург, уже ваххабист ву олура-кх вай. Иштта дӀаяхана боевик ма-аллара, иштта цӀе дӀаяра кхин дӀаяхана. ТӀаккха гӀаьскхаша дуккха а къахьегна дара. ТӀаккха ара а бовлий, гӀаьскхашна бохкабеллачара, бохкабелла ас хӀунда боху, ахча ца делча цаьрца цхьа хӀума дийр доцу дела. ГӀаьскхи дуьхьа. Цундела бохкабелла вуй, ахча хьаоьцуш валахь хьо, значит, ахчанах вохкалуш ву. Я хьуна луш долу даржах вохкалуш ву, я кхечу хӀуманах ву. Кхин ю условие, хьо вуьшта дийна вуьш, хьан чуьра зударий, бераш дойуш, ца дойуш, оцу тӀе а ваьккхина. А дара, уже кхин стади ю. А юха цул тӀаьхьа юха а вахана, капек хьаоьцуш вала, тӀаккха хьо вохкавелла. ХӀунда аьлча хьан вада йиш ю, дӀавала йиш ю, кӀелхьарвала йиш ю, хьайна лууш болу хьайн нах арабаьхна, цхьа хӀума хьовзадина, массеран а цхьа дукха болчеран. Ну, вай леташ бу-кх уьш. ГӀаьскхашал хьалха а бовлла, шаьш бен дан а дац бохуш, Кадыров ву вайн даиман хьагойтуш верг. ТӀаккха юха ара а бовлий, цара боху, цкъа мукъана дагӀи вай, ма лети вай, ма нохчийн къам спасти веана вара Ахьмад, Кадыров Ахьмад, уьш и къам спасти дан веана, цо и Путинций барт а бина нохчийн къам кӀелхьардаьккхина. Отчасти ма бакъ ду аьлла хета мегар ду и. Цо тӀом сацбина а боху, иштта дика къорге хьо кега а ца деш, Ӏаьржа, ну, наверное, правда, бакъ хила мега кхин, короче, хӀунда, тӀом масеца кхин а хилла, шадерг а хӀинца хаза а ду, дика а ду телевизор чу хьадийцарехь. Аьлла иштта хета мега, амма вайна хаьа. Оцарна юкъахь, оха лаьттачарна юкъахь долу хьала а хаьа вайна. И кхарна юкъе хӀара тахана сурт тӀе ваттале хилла хьала а хаьа вайна. Кхарна приблизительно, цхьа разный варианташ ю цигахь сценарий развития, дӀа муха гӀур ду сурт. Амма муьлхачу агӀо дӀагӀертар ду, муьлхачу агӀо дӀагӀур ду, цхьа жиммал кхетам болчунна а хаьа, мича гӀур ду. ТӀаккха оцу хӀуманца Ӏехабора, тӀаккха дӀа хӀума аьлча, вай нийса ма боху, тӀом кӀорда ца бина вайн тӀом, вай-м летар ду, вай зударий, бераш ма дара, гӀаьскхаша бомбанаш ца етти вайна олар. Иза а бакъ ду, бомбанаш ца еттар, зударий, бераш баккхий нах кхера а ца лур, уьш байа а ца бойар, лаза а ца бур тӀаккха. ГӀуллакх ду-кх тӀом хьанна беза, тӀом безаш верг-м лартӀехь вац, тӀом беш бу военный специалисташ, но шен махкахь шена тӀе бомбанаш а еттича, тӀом бан, это, лартӀехь хӀума дац, и цхьаннена а беза йиш яц, цхьанна лартӀехь волу стагана беза йиш яц. Хьал жима сагана, кхечунна, цхьа ша проверить ван, хӀун далур ду шегахь долу хьуьнар, доьналла, хӀун ду хьажа, проверить дан лаьа-кх нохчийн кӀантана. ТӀаккха иза ша ду, шен махкахь тӀом беш ву, лелар иза доккха зулам ду. Цундела дара вай хӀинца аьлларг, хьал Украинехь цхьа батальонаш гулдина, ша верг хьавола, вай чугӀур ду бохуш. къамел дина дела Закаевс. Цундела дара аьлла. ХӀинца юха ийца Закаевс, ша иштта ца боху, боху ша, тӀом боккхур болуш вац нах, иштта иза ца боху ша, важа ца боху ша аьлла. Делан къахетамца иза юха ийца цо, иза доккха гӀуллакх ду. Юха вайн чу еана, о дуьнен тӀехь мел волу ваххабист ву, дуьнен тӀехь мел йолу спецслужба а ю Нохчийчу. Вай чӀогӀа хьийзеш ду, цундела вай даха ца дуьту цара, вай даха гӀерташ ду, аьлла, вийлуш верг вуьйш, чувуллуш верг чувуллуш, дӀацӀанни цара, и дӀацӀаннина моьтту-кх царна шаьш, и Нохчийчоь. Юха, Грузехь тӀом болу, Грузи дӀахьовсабо. Сирехь тӀом болу, Сири дӀахьовсабо. ТӀаккха Грузи тӀом болу, ша 5 миллион население ю Грузи, Россия йоккха ю Грузехь, царна кхин дуьхьал ву ца йи, дика пхеа дийнахь, бархӀ-кхаа дийнахь дӀабелла и тӀом-м. Юха Сири бахийта, Сирехь цара шаьш царех тапочники олу, тапкаш лелабо дера цара, оцу сирийча. ТӀаккха тапкаш лелийчуьнгахь Калашников автомат ю, кхин хӀума яц. Всё, шен тапкаш боьгӀан, короче, ведда лелаш вай. Цо мел цуьнгахь доьналла далахь, мел чӀогӀа и специалист валахь, дукха хӀума далур дац цуьнга. Хьа карийр ву и, дронан карийр ву и, танкан карийр ву и, кхечун карийр ду и, вуй дӀавоккхур ву-кх цаьрга. ГӀаьскхий ма-дарра аьлча, кхерам кхоьру уьш, хӀунда аьлча иштта ара а ваьлла, доьналла, майралла алсам ю цу сагехь, но гӀаьскхий ца беш царех, не в смысле кхоьрушехь ца беш, ну, как противник чувствовать ца бо-кх цара уьш. ХӀунда аьлча гӀаьскхаша дӀахьокху уьш. ДӀахьаькхна а бу цара уьш. Афганистанехь хьаькхна цара, Сирехь хьаькхна цара уьш, шаьш дӀакхаьчча гӀаьскхаша тапочникашка къамелаш кӀезиг дайтина. Кхера а кхоьрушехь шайн потеряш хилла, но ресурса гӀаьскхашийн алсам ю. ХӀинца Украинехь белла тӀом. Украине тӀом баьлча, дуьххьара уьш чубоьлхуш, махара бегӀар, кхайкхамаш бира вай, шадерг дира, дуккха потеряш хилла вай цигахь, тахана а цӀа кхоьхуш бу цигахь байа а бойуш нохчийн кӀентий. Путине дуьхьий, фашистский Россия дуьхьий ара а бой лелаш нах бу, тӀаккха царна луш долу 100 ду, 150 тысяч рублей ду, 150 тысяч рублей, 2000 евро ду, 2500 евро ду, баттахь. Кхузахь хьо муьлхха балха вахча ло и ахча. 2000, 2000, 3000, кхин цхьа а хьуна хӀума ца хаьа, цхьа а вен а ца веза, хьо вала а ца веза, хьо чулкх хила а виса а ца веза, иштта ло-кх кхузахь ахча. Фашистский Россия, оццул бензин, нефть, газ доллушехь ца луш долу элпанаш кхузахь ло-кх. Кхаьрна мичара карадо ца хаьа суна. ГӀаьскхаш санна лечкъадо хир дац цара нехан хьакъ дуй, цундела дӀадала кхаьрна тоьа хир ду. ХӀинца хьал муха ду Украинехь долу хьал? ХИМАРС олуш йолу, ХАЙМАРС олуш йолу ракетный установка шуна массарна хезна хир ю уьш, йиш елла. Цу ХАЙМАРСал мощный кхин а цхьа цӀераш дага ца йогӀу суна, цхьа егӀий названеш йолуш цӀераш ю, уьш ю, американский ю уьш. Юха три семёрки, ворхӀ, кхо ворхӀ долуш цхьа гаубицаш ю, яккхий тоьпаш. Юха F-25, F-26 бохуш долу кеманаш ду. Цул тӀаьхьа кхин а мощныйнаш лур ду. Кхара цхьа хӀинца лур ю аьлла барт бина а олий цхьа хӀума хьо хеза-кх вайна, военныйчара олу-кх, кхарна иштта достигнуто соглашение о передаче ХАЙМАРС олий, ХАЙМАРС, ХАЙМАРС олий. И ХАЙМАРС уже дӀаелла бохург ду и. ДӀаеллачул тӀаьхьа бен вайна хоуьйтуш дац и. Куьг таӀдина уже ши-кхо де ду. Юха, окху тхан Германино инзаре дукха герз делла. Лур ду шаьш, луш ду шаьш, саца дийр дац шаьш боху. Юха нах Ӏамеш бу. Европера и НАТО юкъе мел йогӀуш йолу инструкторша Украине, украинаш Ӏамеш бу. Украинший цига дӀа мел гӀонаге, уьш Ӏамбеш бу. Генара бен тухуш яц, гӀаьскхаши пес йогӀийна боху-м, оццал чугӀоьртинеш а, оццал гӀаьскхаш къизал боьгӀал еш а, гӀаьскхий совцабина. Оццал эскар кечдина, цхьа хӀума дацара украинашкахь дуьхьал даккха. ХӀинца совцабина, хӀинца герз гуллуш ду Херсон бохуш йолу меттехь. Цигахь хӀинца гулла а, украинаш герз гулъеш бу, ницкъ гулъеш бу, и наступление гӀерташ бу уьш. И наступление украинчу буьйлабеллачул тӀаьхьа гӀазкхийн арми я гӀарчӀ аьлла цига дӀа а хӀоьттина летта яла езаш ю, кхин цуьнга далур дац хӀума, хӀунда аьлча оцу украинчашна дуьхьал туху хӀума яц гӀазкхаша оцу расстояница. А украинчаша 70, 80, 100 километров, 300 километров гена дӀа а хӀоьттина, чу етта йиш ю. Украинский, гӀазкхийн град да 30 километров, 40 километров, ураган ерг кхин дӀайоьдуш яц. А кхагахь ерш хӀинца муха ю, хӀинца химарс елла йолу. Оцу химарси тӀехь ялхий, 12-й хуьлу уьш. 12 гусеничный тӀехь хуьлу, ялха чӀургаш тӀехь йолу, оцу тӀехь хуьлу, техника тӀехь хуьлу. Цу ялхамо дӀатоьхча, кхета йийшича 3 метр бен гал ца йолуш дӀакхета иза. Иштта точно ю и. Цо цель зафиксировать йо, и ялх цо дӀатоьхча, ялх цель цо уничтожить еш ю. Ялха, 12 тухуш я, 12 а еш ю. 3 метр бен раз ца кхеташ, дӀакхеташ ю и. ГӀаскхаш тухуш ерг град установка, иза 200 метр разлёт ю цуьнан. 200 метр. Гена охьавеш, цо хӀума ца дан мега, хьо охьа ца вижа, хьо окоп чохь ваца, хӀунда тӀе ца кхета мега, 3 метр кхетча, цхьа а шанс яц. Я танки яц, я кхечу техники яц. ТӀаккха гӀаскхий боьлхуш бу-кх, ма-дарра аьлча, ма-дарра, ма-барра охьабоьлхуш бу. Гиркин бохуш йолу, и ублюдок ю, и шел террорист, и шел шныр ю, боьгӀна гӀаскхий. Шайна хӀун хилла хууш бац. Суна иштта боьгӀна уьш гина а бацара. Вай Нохчийчохь дуьххьара тӀом болуш дагабогӀу суна иштта боьгӀна. ШолгӀа тӀамехь суна иштта боьгӀна сатуьйсура, наггахь боьгӀна гура суна уьш, амма хӀинца санна боьгӀна суна шолгӀа тӀамехь, дуьххьара тӀамехь санна гӀаскхий боьгӀна кӀелбисина гина сурт дац, хӀинца вай дуьххьара тӀамехь санна гӀелбелла кӀелбисина бу. ТӀаккха хӀинца задача хӀун ю? Оцу Херсон йолчу территори тӀехь гӀаскхий юха а ца бовлуш, уьш балийта реза ву цигахь Путин. Ну, наступать деш болу украинцаш байъачарна. ХӀунда аьлча украинций цхьа шен хӀора къоман, хӀора пачхьалкхан шен заряд, шен цхьа заряд прочности хила еза-кх. И прочность 20 тысяч вийна, 30 тысяч вийна украинец вийча, яккхий потеряш ю аьлла, юхабовларе сатуьйсу. Украинцаш юхабовларе сатуьйсу. ГӀаскхаш иштта гӀелбелла. А Путинна хӀинца цо вовшах а тоьхна дӀабоцуш берш, ша верг уьш валийта реза ву Путин. Ша верг. Путина ша русский националист ву, надо будет с Аллахом будем воевать, на него управу найдём бохуш къамел дина волу Путина, я чеченец, я дагестанец, я аварец, я этот бохуш, охьахиъна Ӏаш ву. Цкъа а баьгӀа вац, русский националист, русский фашист ву Путин. И баьгӀна вац, хӀинца багӀа волавелла. Вайна моьтту вай цхьа сий деш ду. ХӀан, вай сий деш бац, вай балийта гӀерташ бу уьш. ТӀаккха со хӀун ала гӀерта аса, Дела дийцарх, хӀара кхетийта гӀерташ ца хуучунна хаийта, кхетар вацара теша, цхьаъ мукъана кхетта а шен чуьрнаг ца вогӀуьйтуш сацийр вацара теша аьлла. Уьш большой вероятностью цигахь бойур болуш бу цига дӀабахийтинарш. ХӀунда аьлча уьш цига хьала гулбина, уьш суна хьан хетарехь, оцу американцаша, давай хьан чу гулбе аьлла, и Путин, и военный машен яц, и уничтожить яй, кӀелвита деш ду аьлла хета суна. Иштта сразу ша долу герз Украине дӀа а ца луш. Иштта цхьа, жим-жим, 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 гӀаьскхи чу бохкуьйту, чу бохкуьйту, уьш алссам вовшен гена а даьллий, церан дов дуй, алссам байча, дика гена дер ма дуй, церан даьлла церан кхин а дер ду. ХӀинца тӀаьхьа решающая схватка хир ю, августехь хир йолчух тера ду и. ХӀинца август тӀебогӀуш болу баттахь хир йолуш ю и схватка. Хьан дийцарехь разный украинский эксперташа, хьан американский, английский разведко дуьйцург. Хьан хетарехь, 15-чу августехь, 10-чу августехь, 20-чу августехь, иштта хила мегаш ду боху цара. ГӀаьскхи чу гуллур бу, чу ма гулбелла, уьш наступление дӀагӀур бу, хӀунда аьлча латта церан йиш яц, дальше должны наступать. ТӀаккха мобилизация гӀаьскхашкахь ницкъ бац, ца баьхьа гӀаьскхи мобилизация, хӀунда аьлча простой нах герш дӀа а делла, ша волу саг шайна реза мел воций царна хаьа. ТӀаккха и нах арабаха буьйлабелча, дуьхьал вийр ю. Ша араваккхалц ма гӀаьскхи Ӏад Ӏийр ву, а уже шена топ дӀа а елла, валла тӀом бан ву аьлча, тӀаккха шегахь буьйна топ хилча, валла ша 100% леш ву ша, цул а кхаьна дуьхьал вер ву ша аьлла, Иштта дуьхьал бовлан кхуьйруш. Иштта хир а ду и. И хӀума хила дола, да, юха шарахь йийр ю бохуш дуьйцу цара, всеобщая мобилизация. И хӀума дола дац цара, царна дуьхьал, и дола дац, цу хӀуманна дуьхьало йийр йолуш Ӏаш нах а бу, дуьнен чохь а бу, и адам корзагӀа даккха, шаьш Ӏеха ма дайта ала. Иштта хӀара военный, хӀара милици, полици болу нах а, хӀорш шайн ала пхьа а уьйцуш, любой команда жӀало санна исполнять деш, лелчарний болуш нах бу уьш. Цундела хӀорш ма дӀагӀур бу цига. Простой нах арабаха болабелча, цунах йоккха проблема хила мега Путинан. Цундела пока еш яц всеобщий. Амма мобилизаци тӀом болабелча дуьйна дӀа сацийна яц. Разные группы населения вай Надтеречный районехь вийна волу Мухьаммад Бисултанов дагавогӀу вайн, цхьа бутт герга хан ю, Украине тӀом бан гӀур вац аьлла, дуьхьало йина, иштта вийна и ву, судимость мел хилларг, тюрьмахь мел ваьлларг, уьш дӀакхуьйлуш бу, юха чохь боккхурш дӀакхуьйлуш бу, сотрудникаш бу бохуш дӀакхуьйлуш бу, ахчанах вохуш верг дӀакхуьйлуш ву. Любой наркотикум подкинуть йой, цунах судимость йой, дӀаволла тӀом бан вуьйтур, иштта дӀаоьхуьйтуш а бу. Массо а агӀо шайга далучу агӀо мобилизаци еш бу, амма иштта цхьа массово шадолу адам кхойкхуш дац, амма иза цу тӀе дала мега иза, полностью уьш уничтожить ца бац цигахь. Украинцаша шайн махка мел веанарг уничтожить ван настроенный бу. ТӀаккха хӀинца аса видео гойту шуна, а кхара ду къамел, хӀинца кхаьрга хӀунда дойту къамел? Путин, Кадыров хӀинццалца вара вай главный ньюсмейкер, новости еш верг. Постоянно хьагойтуш верг, вистхуьлуш верг, гӀурт бийца хьадуьйцуш верг Кадыров вара. ХӀинца иза лахделла. Кадыров уже чекх ца йолу Украинехь, массо а агӀо каналаш тӀехь массанхьа заблокировать бина. Шуна ма хаъара, YouTube канал, гӀазкхи канал шаьш заблокировать еш ю. Ну, массо а агӀо гӀазкхашна еш, шайн елучу агӀо дуьнено еш проблема, хӀунда аьлча гӀазкхи Украинаца леташ бац, уьш дин цивилизацица леташ бу, дуьненца леташ бу гӀазкхи. ГӀазкхи аьлча, хӀинца хӀара нах бу-кх цара дӀабахийта гӀерташ берш хӀара тӀом бан. Суна хьалха ду и сурт. Цига бахийта гӀерташ бу-кх уьш. Йо, уьш цигара цӀа богӀур бац, уьш цигахь бойур бу, цхьа а цунах хила пайда бац аьлла, иштта кхайкхам беш, объяснить деш, хӀума аьлла гӀертара со. ХӀара хьалхабевлларш ма шайн лаахь бала, шайн луъург дан баккхий къанбелла нах бу, шайн луъург дахьара кхара, тӀаьхьахӀиттам болу, ӀегӀеш болу, дӀабуьгуш болу, ткъа муьккъи чукхуьйсуш болу нах, уьш бу вайн главный берш. Давайте кхара хӀун дуьйцу жимма ла а доьгӀна, хӀара пекъарш, хӀара ХӀунда и ду-кх вай тӀаккха? Мегар дуй? Так. Президента Чеченской Республики Героя России Ахмат-Хаджи Кадырова, да Аллах къабул. Сегодня наш долг призвать к ответу убийц нашего народа, бежавших от правосудия, когда мы звали их встретиться на поле боя. Ара, гӀазкхи маттахь дика дӀадеша ца хаьа кхунна. Юха убийц ответу за нашего народа боху. ГӀазкхашна юха хи а ваьлла. Ответ убийца нашего народа боху. Кхин хьедаьлла къамел, кхин муха хир ду? Они бегали от нас, бросая всё, даже собственные брюки. Мы не раз открыто говорили о локации, где мы будем через определённое время. И звали их туда. Но эти клавиатурные боевички умеют воевать только в соцсетях, и мы это доказали. В этой борьбе против сатанистов для нас нет преград. И мы одержим победу. Ахмат сила, Аллаху акбар. За плечами наших бойцов огромное количество боевых выездов и успешных задач. Многие успешно участвовали в ходе выполнения спецоперации на Украине, показывая высокий дух и характер, освобождая города от националистов. И при первом же приказе они вновь готовы ринуться в бой. ХӀара икона эцна лаьтташ вуй теша бохуш ву-кх со хӀинца. Цу юкъа буьйнахь икона ю иза. Гой шуна цо буьйнахь йолург. Вай кхин халонаш ма вай, вай цхьа проблема, любой задача чекхйоккхур ю. Украина, эша Польша, эша Киев, дӀа тича ву, цара вай приказ хьадеш дина, да, мо. Иштта хьуна хилла цигахь поддержка царна. КхидӀа чу вала, кхидӀа чу дала проблема яц тхуна. Хьалха дика команда вай, стратегически вай, сооружение дика, тхуна тӀе оьшуш хӀума дацар. Дела настроение вай яц, бен тхо. ХӀара сооружение эц. Ванир. Проявили и бойцы ОМОНа «Ахмат Грозный». В ходе спецоперации на территории Луганской и Донецкой народных республик ребята добились превосходных результатов в освобождении населённых пунктов. ОМОН «Ахмат» с самого начала спецоперации активно участвовал в освобождении городов и сёл Украины. Собар дилаш. ХӀара ас дукха сел йисча, цара буьйцуш болу маттах ца кхета мега шу. Мы так и не встретили достойного соперника, который бы смог нам противостоять в открытом сражении. Однако главное логово нацистов находится в Киеве, и мы горим идеей освободить этот город и уничтожить врага, засевшего в нём. А это уже общее построение специального батальона особого назначения «Грозный». Эти ребята выполняют разные задачи по охране порядка и безопасности в регионе. А во время командировки на Донбассе батальон осуществлял оперативные Чеченской Республики, добился больших военных успехов в противостоянии с нацистскими группировками. Мы считаем своим долгом и дальше бороться. Чеченской Республики, добился больших военных успехов в противостоянии с нацистскими группировками. Мы считаем своим долгом и дальше бороться против открытого сатанизма, который по воле натовских стран пустил корни на Украине. Многие из сотрудников батальона давно трудятся на пути первого президента Чеченской Республики, Героя России Ахмата-Хаджи Кадырова, и не понаслышке знают цену мирной жизни. И то, что в течение 8 лет происходило на Донбассе, не оставило их равнодушными. Поэтому они готовы спасти от уничтожения мирных жителей Донбасса. Украинехь хилла ду, приказ дӀадала, вуьш Ӏаш долу боча дӀадала. Кийча ду, дӀагӀур долуш ду, догӀун даьхкина ду. Кийча ду, миччахь дӀагӀур долуш ду, Дала мукъ лахь. Паччахьо тӀебиллина болу некъ, Дала мукъ лахь, кхочушбийр болуш бу. Кхочушбабина, Дала мукъ лахь, кхидӀа кхочушбийр болуш бу. Общее построение прошло в 141-м специальном моторизованном полку имени Ахмата-Хаджи Кадырова. Командир Магомед Тушаев проверил боевую готовность военнослужащих. Благодаря профессионализму этих бойцов украинские нацисты несут огромные потери. Ежедневная подготовка и обеспечение всем необходимым дают свои результаты. Бойцы полка «Север» имени Героя России Ахмат-Хаджи Кадырова шли в авангарде освобождения Луганской и Донецкой Народной Республики. Считаем это честь, гордимся тем, что заставили врага дрожать от страха при нашем приближении и бежать в западном направлении, бросая своих товарищей нацистов. Особенно отличились трусостью три Долг Родине. Их главной задачей Быть против сатанизма, который нужно уничтожить, не давая ему шанса прийти в наши дома. Военнослужащие 249-го специального Поступит приказ. С огромным желанием сражаемся там с мировым злом, сатанизмом. Это наш священный долг и обязанность. Мы защищаем, засела подлое. А это на Эца боьхамаш болийна болу тӀом а вай дежо сценаш мел ду, царна дуьхьал тӀом бийр ма бу, Дала мукъ лахь. Цхьа шаг юхазахча, Дала мукъ лахь, только вперёд дӀагӀур ма ду вай. СОБР «Ахмат» в ходе проведения специальной военной операции принял участие в освобождении многих городов и сёл Донбасса от бандеровцев, всякой другой нацистской нечисти. Наши бойцы с военной операции Бех ма биллаш. Так, хӀорш кхин ца гойту ас шуна, хӀара нах бу хӀорш. Кадыров уже чекх ца йолуш, хӀунда аьлча юхахӀиттинарш хӀара командирш бу бохуш бу, тӀаккха командирш, хьалабовла безаш берш, юххе хила безаш берш, уьш болу дела кхаьрга олуьйтуш дуй. Амма доккха зулам ду кху наха деш дерг. Уьш оцу Россияна тӀе болх бан болабеллехь, бу уьш зулам деш, амма уьш шайна а, вай къомана а деш бара. ХӀинца дальше дӀабоьлхуш бу кхуьш, и зулам деш. Цхьана агӀо. Дала совцабойла кхуьш, Дала совцабойла кхуьш. Мегар ду, давайте шу комментарий йийшар ю аша. Джар Дуда, надеемся на будущее военных успехов в противостоянии с российскими группировками. Ца баца. Со и алитиш, алюлис тараси, с нацистскими, бо, дарцини. Иштта хьал ду. Так. Так, ЧӀино, ассаламу Ӏалайкум. Со хьош ву шуна новкъахь волу дера, яз ца еш Ӏа со. Мегар ду, ва Ӏалайкум ассалам, ЧӀино, марша вогӀийла. Так, так, так. Аслан, из наших на руководящие должности Кремлю нужны именно такие безграмотные, ещё больше трусливые, продажные, другие не пойдут и не уживутся среди них. Ва, кийра Ӏумалам ца деза церан, и ма со. Так, ассаламу Ӏалайкум, марша вогӀийла, ва Ӏалайкум салам. Так, так, так. И светский боху хӀума дити нохчийн демократи, али схьаде чи я гӀиз, я а язъеш долу и нохчийн маттахь дерг дуй, иза чӀогӀа хала гӀуллакх суна дезаш жагӀар. Нохчийн демократи, иза ма дуй, просто светский боху хӀума ма дац цига. Светский от слова образование, свет, учение, свет, развитие боху. Иштта аьлла дуй, ца товш хир ду-кх. Так. Дела хӀаллакварг Путин Европе тӀом баккха волу ма боху. Путин ваьхьар вацара кхузахь баккха. Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам. Так, Аслан, тидам бе ахь юха, якънера хьуна. Так, мегар ду. Аслан, какой смысл затягивать войну, типа ослабляя Россию, когда украинцы могли бы давно добить, если вовремя дали им оружие? Переговорш йийр ма юй, хӀинцале буьйр ма белли, ваьсхи переговорш яйта шайга бохуш. ХӀинца къамел дина, иштта меттиг бац церан, иштта атта ала, гӀелба беза цара. Украинчу шадерг дика ду. Украинчуьнга хаьттича, муьлхха а цара вообще аьттехьа ца дуьту-кх, на наших условиях будут переговоры, олу украинчу. Крым освободить йийр ю, Донецк, Луганск шайга освободить йийр ю, олу. Так вот, это как бы наталкивает, где он. Наталкивает на мысль, что у них шадерг церан дика хилар ду, и цунна и хета-кх гӀо даларе, мугӀар ма дацаре, переговорш яйта вайга бохуш, переговорш ма йири цара дуьххьара. Маситтаза вовшах кхеташ. И Арахамия бохуш, цхьа доттагӀа ву-кх, нацин, Зеленскийчун, цу Арахамияс вайца атомный электростанция захватить дина цхьаъ дийр ду бохуш. Иштта хьал ду, бохуш къамел дира-кх цо доцца аьлча. Цундела гӀаьскхашна сех дӀаберзабар ду и, хӀунда аьлча церан экономика, массо а хӀуманах уже гӀеллуш бу уьш. Им нужно переключить центр внимания, ша йолу внимание Россина тӀехь ю. Китайхь баьлла, кхечанхьа баьлла, кхинаг хилла, цхьа тӀом баьккхина цхьаъ дӀахьожур вуй. ХӀора ду-кх. ХӀора ду вай. Так. Грамота юй, Аслан, бо чӀинос. Яр, ну, юкъ тӀехь шек венара со грамота, цхьа икона санна кечйина вера цуьнан. Так. Станис, сколько у Кадырова солдат и мусоров? Так. Ва де ма хьера боцал цӀера нохчи. И хазал бохуш кӀентий, гӀаьскхаш муха хуьлу хаза хилар пайда бац, пайда боцуш хилча ужас. Есть сотрудник МВД России по Чеченской Республике. Да, ЧӀино, абсолютно ты прав. Цхьа Кадыровый, цхьа эскар дац, цхьа хӀума яц. Есть МВД и есть ФСБ, ден, и есть ГРУ, церан селти бу уьш. Так, Чингизхан, Аслан, там Шамилем Басаевым сеньор Кадыров на шариатском суде сказал, если есть выговор, то можно с Корана перейти на Конституцию. Где Басаев поднимает руки и говорит, не может быть. Так, Аслан, так, так, так. Ассаламу алейкум, ва алейкум салам, Халид Халидов. Ма цатери ю уьш, мостагӀий, как на отбор, на ихних рожах читается, предатель, бо имя, фамилия. Так, это одно влиятельное, самое продажное звено среди нашей нации, да он. Так. Так. 22-й. Иза шуна хуу хир ду, селхана, гӀаьскхаш, 50 вийна гӀаьскхи, но украинский военнопленный. 73 лазийна ву боху. ТӀаккха Красный Крест ю, Международный комитет Красного Креста, цара аьлла кӀиран дийнахь тахана, шаьш чу ца битина цига, тӀе ца кхаьчна шаьш цу метте. Короче, гӀаьскхи, суна хетарехь, хӀинца уьш и байарех лаьцна шуна хеза хир ду-кх, и нах байар хьалийцина, плен Азовстали хьалийцина бара уьш. Шина баттахь обороняться, оборона держать дина, юха командование сдаться дан мегар ду аьлла, сдаться дина. Нах бара цу юкъе. Цара цхьаццаберш Москва дӀабигара уьш, цхьаццаберш хӀокхуза Донецке, Аленовка олуш йолу, Еленовка бохуш йолу метте хьабаьлла, цигахь бара. ТӀаккха цхьа ши де хьалха цу чу тоьлла цара. Цхьана барак чу де баьхна хилла уьш. Оцу барак чу а тоьхна, уьш шаберш байа а байина, я декъий хилла хир ду цу чохь байина, уьш шаберш байа а байина. Боьха жестоко пытать бина, уьш шаберш байа а байина, хӀаллакбина, короче. Шайн следы бага а бина, следаш къайлайохуш, шаьш динарг къайладоккхуш. Иштта хӀума дина-кх цу гӀаьскхаша. ХӀара дуьне бакъдерг дийцича, цецдаьккхина цара юха а, хьал ИГИЛ леладора кхин хӀума, ткъа тахана цхьана тайпана саг вуьйр цара, юха шолгӀа тайпана ву, юха вага вур цара, юха хи чу вохуьйтар цара, юха пушка тухур цара, юха корта боккхур цара, вай ца деш хӀума дац, кхин хӀума-м кхарна дагадогӀур дац аьлча, кхин хӀума дага а догӀур, кхечу агӀор нах бойур-кх цара. До того, короче, садиш бан. Иза гӀаьскхий бу лелош берш. ГӀаьскхаш хьалаьцна американский цхьа баскетболистки, цхьа бывший военнослужащий, цхьа бывший военный ву американский. Уьш хьалаьцна переговораш яйта вай бохуш. Чисто террористчий къамел ду-кх, заложник хьа а лоций, давай хӀинца къамелаш дийр ду вай, переговораш йийр ю вай. Иза ма вайн дика ду и дӀадовзар нахана, тахана вай заложникаш луьйчу, вай дойуш хенахь, хӀара дуьйна диний, бага хи эцча санна, диста а ца хуьлуш, Ӏад Ӏаш дара, это внутреннее дело бохуш. ХӀинца шайх хьакхаделча, хӀинца кхетар бу уьш, уьш муьлш бу, хӀинца вай дуьйцуш дерг бакъ хили, хӀинца кхетта, дуккха а нах кхетта, дуккха а хӀума карча а керчна. Дала мукъалахь, иштта дикачу агӀор шадерг дӀагӀур ду. Так, иштта и нах байина цара цигахь, Минобороны России опубликовал список из 50 человек, 50, 50 саг список ю, Украинчу тоьхна боху цара цига ракеташ, ма-дарра аьлча, расследование тӀебуьтуш вай, расследование тӀе ма кхаьчна, сразу хуур ма дуй, цундела тӀебуьтуш ма бац уьш, следовательш цу тӀе ма кхаьчна, хуур ма дуй царех хуьлла. Иштта Аленовкехь нах байина, Россия, американский сенато резолюци йина, Россия спонсор терроризма признать йи аьлла. ТӀаккха и признать йи боху дуьйцу дуккха нер, но хӀинца уже проголосовать дина единогласно, цхьа а против воцуш боху дуй, сенато. Сенаторш бу-кх уьш, хӀора штате 50 государств ма ю Америка. Цига цара йина, цара иза президентиги, ну, президент администраци ю, госсекретарь. Госсекретарь, вайна ма хаьара, министр иностранных дел ву. Блинкен ву, Энтони Блинкен ву хӀинца верг. И аьлла, вукхара шаьш ца йо аьлла. Пока куьг ца таӀадо шаьш Байденсий, Блинкенсий. Ну, Блинкена, Байдена Россия, ну, ша йолу Америка, ша долу дуьне дуьхьал даьлла ду, хӀунда аьлча шайн цхьа бахьана хир ду, шайн къамел дан атта хир дац, цхьа переговорш еш, шайн цхьа хӀума нисдеш хир бу уьш. Пока ца до шаьш аьлла, юха эцна цара. Юха тӀе ца лаьцна и резолюци Блинкено, госсекретарь США вуй, цо Байденса, Байдена хӀинца корона а кхетта, Ӏуьллуш ву бо. Цундела пока тахана долу, пока долу хьолах иза меттах ца даьлла и хӀума вай. Но цу тӀе, цу да дика хӀун ду? Во-первых, уже резолюция принять йина йолуш ю. Любой момент Байдено, Блинкено, госсекретаро куьг таӀадичхьана, всё, Россия спонсор терроризма, уже как айдина тур дуй корта бохуш, иштта айдина лаьтташ дуй гӀазкхи Россия коьрта йолу. ШолгӀа дерг, цига дика хӀун ду, вай нохчий первый Чечня аьлла, вай нохчий республика ю, цигахь цара указать дина. Цхьацца болчара ца юьйцура, чӀогӀа ца юьйцура Нохчийчоь. Вайна дагадогӀу кхин шадерг, кхо шо а, диъ шо а, пхи шо а хьалха иза дуьйцуш, уже ца дийца даьллера шадерг, нохчий тема яа яцара, нохчий террорист ву, Россина дӀавала а веза, иза важа бохуш лаьтташ хьал дара. Юха дӀатоьхна, хьатоьхна, сурт дуьнен чохь хийцаделла, хийцаделча, американцаша дийца долу. Американцаша дийца доладелча, хьал Украинаной, Грузиной хьагӀ а ца юра-кх Нохчийчоь. Шаьш хьагӀ деш хенахь вай хьагӀ ца до, кхинаш а вай буьйцур бац, кхечара ца хьеюра. ХӀинца хьехе буьйлабелла. ХӀинца американцаша яздара, и массарна сигнал ю и. Чечня тӀе йолуьйтур йолуш яц шуна. Йолуьйтуш яц. Йолуьйтуш яц. Йийр а яц. Жоп лур ду. Массара а гӀазкхаша муьжгаш лур ду. Муьжгашца дегӀа а ваьлла нохчийн къоман цӀий мийланчара лур ду. Вай йоккха комиссия йийр ю шуна по расследованию всех преступлений. Дуй? Цу комиссии юкъахь цӀена нах хир бу шуна. Вай къомо хаьржина болу цӀена нах. ГӀазкхашна бохкабелларш, гӀазкхашах бойла вай цӀий мийланаш, вай дайнаш ца хаьа суна. Уьш хӀета-вета хир бу цу юкъе. Уьш ца хилча, цунах цхьа кхел хир яц. Вайна юкъехь комиссия хир ю. ГӀазкхашца а боцуш, вай къоман зе деш хилларш, ахча диънарш, вай тӀемалошна кхочуш йолу помощь юй, финансирование. Цу хӀуманна тӀехь Дала мукъалахь, вай ходатайствовать дийр ду, вай и хӀума диш дуьтур дац. Не просто бекъ муьжгий, цаьрца бийлинарш. Вайна юкъехь вайн зенаш динарш буй, вайца бу а бохуш. Ваххабисташ бу уьш, ичкерийцаш бу уьш, беда вац. Цу массарех, массарна а справедливое расследование, йоккха комиссия, справедливое йоккха комиссия, ца а суна, цу комиссино беш верг боккха болх а болуш, профессиональная комиссино йоккха расследование хир ю-кх вай, Дала мукъалахь. Вай цунах ходатайство дина ду, дийр а ду, всегда. Все должны, вай а, ас дукха дина къамелаш вай нахаца а, вай цу юкъе леллачаьрца а, дукха хӀума хуучаьрца а, тахана вайна хьакхочуш долу рицкъ а, вайна хьадоуьйтуш долу финанс а, кхидерг а, иш кхача ма-деззара дӀакхочуш далахьарий, оцу хьоле тӀедаьлла хир дацара, Доккин, может быть, Имарат кхайкха дагадогӀур дацара, шен хьадогӀуш финансирование йолуш, шен накъостий болуш, шадерг долуш лаьтташ хилча, может быть, тогда бы он не склонился бы к этой. Со юха а тешна ву, Доккас Имарат Кавказний, потому что ша радикально волу дела, адамаш ца дезаш, уьш дайа гӀерташ, цхьа лелла волу дела. А для того, чтобы спасти сопротивление, кхайкхинера цо, чтобы дальше продолжать борьбу, эр ду-кх цунах, дӀакхехьа дальше. Цунах юкъа гӀуллакх ца хилар цуьнан, хӀунда аьлча проект хилийра. Проект, не жизнеспособный проект. Жизнеспособный только маьрша нохчий демократический Ичкери йоцург, и жизнеспособный яц тахана йолу дуьненан юкъахь долу хьоле хьаьжча, тахана нохчий истори хьаьжча, хӀунда аьлча вай истори, вай всегда демократия даьхна ду. Нохчий демократи хилла ю, хир а ю, тӀаккха вай и нохчий демократи структурировать дина, систематизировать дина, целый школаш йина цунах дац, нахана хьеха а хьоьхуш и демократи муха хила еза, маршо муха хила еза, адамийн бакъонаш муха хила еза. Вай учёныйш болуш, юристаш, журналисташ, политологаш, социологаш, ша болу нах болуш, дехар ду аьлла, тешна ву-кх со. Вай нохчийн къам способный ду, мощный ду, ша дерг дика а хир ду, Дала мукъ лахь. Дала тӀаьхье беркате йойла нохчийн къоман. Так. Аса, это я, твой подписчик с ником Хамзат Гилаев. Марша вогӀийла, Хамзат Гилаев. Так. Жагар ду да, кхийтар ву со, кхийтар мегар ду. На Москву али, тӀилат наоборот, дебилу. Асан, я тут так. Нохчий тӀехь дукха къиза хӀумаш лелош хенахь, долу хӀара дуьне тап аьлла Ӏарам ша ду жагӀар. Шайна ма хуьллу, шайн пайда бира цара. Начиная ма-дарра дийцича дуй, вай Кавказера къаьмнаш тӀера дӀадоладелла. Суна дагадогӀу и картина, хӀун дара. Вай Нохчийчуьра ара а дуьйсуш, Ингушетехь, Дагестанехь, Кабардин-Балкарехь, кхечанхьа, вай даллучу дӀа а доьлхуш, вай хӀумаш юхкура-кх вай, машен, телевизор, куз, кхин ерг, яа хӀума йоцуш кӀел дисина хан ма яра. Это как просто хилла долу поддержка яра массарна а, ванда болчарна. Да, конечно же, дукха хӀума дара, амма дуккха а вайн гӀо деш нах бара. АллахӀ Дала сий дойла церан, Дала мукъ лахь царна дуьнен чохь а, эхартахь а ял хир ю цунах. Асан, удачи тебе во всём. Сейчас слушал Джохара Дудаева, его путь был точным. Все страны, которые сегодня борются за свободу, это его имя. Да, Василиус, абсолютно так. Асан, пока они ослабевают Россию, погибают украинские воины тоже, а больше мирное население разрушает Украину. А Россия не страдает, как Украина. И война могла быть уже победа Украины. Дам иштта дари. Так, Пагалбаре. Тап аьлла Ӏийр бохург-м данний дац, хӀинца а бу уьш вай тергал а ца деш, ша цхьаъ вон, хӀума хьахдан гӀерташ бацахь. Да, иштта ду-кх. Тергал-м хӀетта-метта а ца дора, кхузара дӀалура-кх цара вай. Представить дай, и вай цкъа а диц дан йиш йолуш хӀума дац шуна. Кхузара Европера нах дӀа а белла байъана бу-кх, байъана. Под гарантией Германии дӀабелла болу нах байъана бу-кх гӀазкхаша. Иза вай дуьтур дац шуна, Дала мукъ лахь. Германехь Ӏаш нохчаша а дуьтур дац иза, и диц дан йиш яц. Кхечу республикашка, кхечу пачхьалкхашка Европе Ӏаш болу, цара а диц дан мегар дац. Дера дац. ХӀинца вайхана тӀекхочуш ю шуна нохчий. Но вайна лела хаа деза. Вайна лела хаа деза вайна. Да, Аслан, необразованность наш самый большой враг. И ИГИЛ шли в основном необразованные люди с плохими жизненными перспективами. Бусалба and нохчи ден. Аслан, амин, амин, элчин, амин, амин. Массо а вай, Аслан, нохчий мехкан кхочу демократи мича ю? США, Америка. Но вай мехкан боху, вай демократи боху, выборность, плюрализм мнений, разность, множество мнений. Ега цу хенахь хилларг хӀинца хийцаделла. Основной принципаш ца хийцаелла, амма дуккха хӀума хийцаделла. Цундела мехкан масийтта бӀе шо хьалха хилла ю вай, может, 1000 шо хьалха хилла ю вай. Ну, и вай бух бу и, вай цу бухне юхадаккха дийш ду, и ю вай фундамент, цу фундаменте дӀахӀитта дийш ду вай. Цундела суна мехкан ма-дарра хӀун хилла, цара муха процедура муха яра, фиксировать муха дора документ, документ дора цара, цу документам деш хилла ма, мухӀар ма хиллий цара, значит, вай бюрократи хилла, и фиксирование, и шадерг а хилла хир ду вай, но вай уничтожать дина, цундела вай цхьа письменный документаш дитина дац, даже вай нохчийн маттахь яздина йоза тӀехь кечам дац-кх вай. Представить дайша? Вай отдельный цхьа иероглифаш санна ду аса бӀогӀамаш тӀехь. Яздина вай, я цхьа тептар дац вай, я цхьа кинчка яц вай. И букваш цу тӀе даккха ма дезара вай, цу тӀе юхадаьккхича нийса хир дара. Но иза юха ца даха, хотя бы латиница тӀе а довла, латиница тӀехь хила деза аьлла хета суна. Так. Соьга хаьттича, вай Ичкери кӀентий цхьана тӀаме ца бохуьйтуш ларбан беза. Соьга хаьттича а беза. Амма ваха лууш верг вуй, Украине вуьйцуш верг вуй, иза вай сеца ваха гӀуллакх дац, амма хьал призывать беш, хьадуьйла кхузахь вай тӀемаш бе, и баха ца оьшу. Массарна а хууш ду цигахь Украинехь тӀом боьди, кхин боьди, важа боьди, тӀаккха шена луург шен потихоньку цига вахча волу. И цхьаъ ду. ТӀаккха вуьйцуш верг специалист ваха веза аьлла хета суна Украине. ТӀом бан хууш опыт ерг вуй, цхьа шен цунах способность, а не кто попало. Так, если Россия развалится, то одна Москва останется, наверное, изолировать их надо, чтобы не размножались. Так, Залина. Ассаламу алейкум, Дани, ва алейкум ассалам. Францину лелира во. Так, ассаламу алейкум, вежарий, приветствую всех присутствующих. Я немножко опоздал. Арслан Акинец, ва алейкум ассалам, Арслан. Аслан, вайн наха гӀо динарш муьлш бу, стенца дина вайна гӀо? Тхо-м наггахь бен дӀа бепиг доцуш ма лелира. Бу хьуна США, Америка. Делахь хала ма яра хан, мацалла ма яра. Делан дуьхьа яра вайна хӀоттийнарг жёсткий система. Но тахана бара хьуна гӀо деш. Бара хьуна. Бара хьуна. Вайна ма хетта ца хилла а, вай оьгӀаз эгӀа а, гӀо деш а бара шуна. Так. Аслан, тела украинских бойцов сперва были зверски замучены и привезены, брошены на месте взрыва в тюрьму, а тюрьму русские фашисты-оккупанты, звери, нелюди, взорвали заранее изнутри. Да, Денис, со а ву и тера хеташ. Они скрывали свои следы преступления. И просто и следаш скрывать дара, суна кхин а цара хӀун дина аьлла хетий, цара пожар яьлла, кхин яьлла аьлла, цхьа хӀума хьовсадан мегар дара, шайн ракеташ тоьхна а ца бохуш. Цара хӀинца и хин болу тӀом буй, Дудаевс йийцина, на непримиримых чу боьлхуш буй, хӀинца и на непримиримых, масштабно, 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 тӀамий шен правилаш ма ю, тӀом бо ма беллина, хууш дара-кх вай, войны свои правила, эрна олуш ма дац. ТӀаккха хӀинца уьш чу бахана, хӀинца уьш вовшен ларт болабелча, и шайн армис дац ца дан кхоьру. ГӀаьскхи арми ша ийшар юй хаьа гӀаьскхи армин. Ас цхьа а преувеличивать деш дац шуна. На самом деле, морально-психологически духха хӀуъа дийцарха охьаелла гӀаьскхи. YouTube, интернет, и шайга уже гӀаьскхица цхьа а хьакараялар тӀехь видео яц. Массана YouTube удалять деш, эца гӀаьскхи шайла пропаганда удалять деш, движение яьккхина цара. ТӀаккха де мел дола гӀаьскхи гӀеллуш бу. ТӀаккха вуьйш цхьа украинец схьагуш вац, схьа чу етташ бойуш вош бу. ТӀаккха это тоже моральный дух дӀайоккху гӀаьскхи, иштта слабо йолу. Кадыровара цара дика латти царна и моральный дух айеш, цхьа цумаш дуьйцуш там туда-сюда. Юха хӀинца де мел дола хӀума гена долуш ду церан. ТӀаккха гӀаьскхи цара гулделла долу эскар закон ма даьккхиний Путино, плен сдаться динарг приравнивается к измене Родине. Просто уже дома ца хилла сдаться дича, хьо изменник Родины, предатель Родины лоруш ву. Цундела гена дер долуш ду и Путина и бой яла гӀерташ ву хьахийтарехь. Они щас, Путин хочет дать бой. Дуьхьал-дуьхьал хӀоьттина, гӀаьскхи украинцаш вовшан, оп, аьлла, чучу тоха гӀерташ бу-кх уьш, короче. ТӀаккха йоккха сражение хир ю цунах, хьахийтарехь, украинцаш дуьхьал-дуьхьал шайн возможность эскар, герз а мощный, современный, керла герз шайгахь долу дела, цара иштта напрямую шаьш Ӏехадойтур дац. Но гӀаьскхи цхьа план йолчух тера ду-кх царна дуй, дуьхьал я, и трупами закидать, как обычно. Обычно гӀаьскхаша деш дерг ду и трупами. Цундела ду-кх вай ма гӀо бохуш цаьрга, кхайкхамаш беш ду-кх вай, ма гӀо, ма дайта шаьш трупами закидать. Так, посмотрим. Аслан, все остальные по поводу судебного процесса, по сути, Амина Тесаева проводили суд наши предки, на какие категории делить судебную систему, не знаю, как правильно судебные термины. Мега суна ца гина, ца хаьа суна. Так. Эрик Шим, привет, Аслан. Косово опять стрельба. Что вы думаете по этому поводу? Я не знаю, если честно. Я не знаю. Я знаю одно, что русские будут щас поджигать все свои террористические организации, провоцировать на волну перед тем, как щас цара тӀом болабалли, мощно, вовшан чучу кхаьра толи, дуьнен чу теракташ, наводненеш, болезнаш, шайга чу тухур ю аьлла хета суна, бой яла гӀерташ ву. Мы ещё по-настоящему не воевали, ма баьхьара Путина. ТӀаккха хӀора субъектера цхьацца батальонаш, цхьацца группаш вовшахтоха езаш ю, короче. Дуккха, короче говоря, цӀий Ӏанда гӀерташ ву Путин. Ӏандеш волуш вари, амма вай дийна диса хьовса деза-кх вай этой ситуации. Вай задача дийна дисар ю-кх. Цхьаъ висна дийна виса веза-кх вай. Так. Аса, иншаллах, Дала мукъ лахь, демократия будет свободна. Русские фашисты, недолюди ответят за все свои кровавые преступления. Аса, со хьан накъост ву хьуна от начала до конца, не сомневайся. Дала мукъ лахь, Дени, Дела реза хуьлда хьуна. Дела реза хуьлда. Так. ДоттагӀий, йижарий, вежарий. Аслан, если сейчас русские объединятся вокруг Путина, то это плохо или хорошо для нас, чеченцев? Суна ца хаьа, муха боху. Вокруг Путина русские не объединятся. ХӀинца объединятся вот сброд, который сейчас они там пытаются объединить. Вот, на самом деле, чистка шийр ю цара. Они будут, русские будут снова массово убивать русских. Ну и всех остальных, конечно, в первую очередь нохчий, в первую очередь чеченцев, как у них это принято, да. Но они будут друг друга убивать. Объединятся вокруг Путина или нет? Они не объединятся. Цара ца дина хӀинццалц объединиться. ХӀинца дийр а дац объединиться. ХӀунда аьлча уьш шайн ахча доккхуш бу. Кадыровара муха бу, ша вега оцу Россия ахча ду. Всё, там бабки интересуют. Ничего святого, только бабки. Хорошо для нас это или плохо? Нам враг не только Путин. Просто не знаю, как поставлен вопрос, он ответит, да. ГӀаскхашна гӀо мел ду, вайн дика ду-кх, и хаьа суна. И муха а хета, хьанна а хета. ГӀаскхашна гӀо мел хуьлу, вайн дика ду. А объединяться они, не объединяться, суна царна гӀо ду я дика ду. Но золотой правило, гӀаскхашна гӀо дерг вайн дика ду. ХӀуъа дала. Те. Муха хуьлу тептарш вислардича хьан лахьийна дукха деги баар? Дагина масийтта кӀирнах, кхаа кӀирнах боху, цӀе яра-кх, ю бара-кх вай гӀалахь лаьтташ, вай республикера массанхьа, ворданашка, Студебеккерш тӀе хьакхоьхьуш дагеш. Так. Вай шадолу тептарш, вай книгаш. Ну, вай муха хилла? Вай цкъа дуьххьара вай йоза хилла, и иероглифаш. ХӀинца гуьржийн муха ду, армянашийн муха ду, иштта иероглифаш хилла вай. Армянаш дӀадаьхьна хилла мегаш ду шуна вайнаш, если что, шайн жима дерза деш. Юха Ӏарбонаш, Ӏарбо мотт использовать бан буьйлабелча, Ӏарбо маттахь язъеш хилла, хӀунда аьлча дешна болу нах а, образованный болу нах а, Къуръан Ӏамийнарш хилла. Дешнаш иштта дешна хилла. Ткъа царна яздан хууш хилла. Ткъа цара шайна хуучу агӀор яздеш хилла. Ӏарбо букваш царна, цара яздан долийна цара иштта. Дукха ма ца хилла, образованный тяжёлый хан хилла. Цундела иштта ду хьал. Юха цул тӀаьхьа коммунисташа, юха гӀаскхаша шаьш чӀагӀ ма беллина, охьа ма хевшина, цара вайна кириллица шай доза юкъа тоьхна. Иштта и хӀума хилла. Но суна латиница нийса хетар яра, хӀунда аьлча вай письменность восстановить ян езара, мотт болуш бу вай. Но вай письменность восстановить ца яа, вай дуьненан юкъахь массара а лелош элпаш ду уьш, туркхаш леладо уьш, кхечу къаьмнаш леладо уьш. Вай лаахь цхьацца изменить деш. ХӀинца со-кх Джохарс цхьацца яздо-кх, цхьа тамашийна гӀуллакх цо яздинарг деша а ца луш. Иштта цхьа вай тайпана цхьа хӀума хила деза. Ну, цхьа дукха тӀех хӀумаш а доцуш, цхьа скромно, аккуратно, как всё у нас. Скромно, практично, немцашна дайна, quadratisch, praktisch, gut бохуш, иштта хила деза-кх. Так. Слава Украине, героям слава, Самбек. Так, не, спасибо за ответ, Питер, вот так. Так, сегодня показывали учения украинских лётчиков на F-16 США. Орки даже не представляют, что делать дальше. Слава Украине, героям слава, Эрика. Да, Ӏамош бу, Ӏамийр болуш бу. Так. Ну, карту развала России показали им. Это может их объединить? И цу тӀе тоьттуш ву. Ну, бакъдерг дийцича, шайн Россия юха ца юхийта, уьш чӀогӀа сатуьйсуш буй хаьа суна. Юха оцу йийшарас, оцу тӀехь яздинарг и цхьа декларация, туда-сюда бохуш. ТӀаккха Ичкерия аьлла указанный ду вай цу тӀехь цхьа бахьанца, вай массанхьа хила деза по возможности, иза нийса ду. Но премьер-министр ву бохуш волу сага цига ваха ца веза аьлла хета суна. ХӀунда аьлча вай часть России дац вай. Часть России ца хилча, тӀаккха и цхьа кегий цкъа дуьхьал дош ца аьлла, цкъа дуьхьал топ ца кхоьссина долу, цкъа вообще независимости марш вуй бохуш, дийцина доцуш долу хӀумаш, Муха эр дара? Маргиналаш эр дара царех. И маргинальный цхьа группаш ю, царна юкъахь иштта цхьа нах, иштта цхьа между делом, иштта цхьа Ичкери. Но ахь бохучунах со кхета, иза ина, и гӀаьскхи хьовсийша, Россия йоьян гӀерташ бу шуна, аша хӀара хир ду шуна, важа хир ду шуна ала мега цара. Но суна хӀинца ала хуур дац-кх билггал, хорошо это или плохо это. Суна цхьа хӀума хаьа суна, нохчий Ичкери пачхьалкх куьйгалхо ву бохуш ша саг валахь нагахь санна, российский регионашна юкъе хиъна. И хьашт, и гӀуллакх дац. С другой стороны, ца хуур ду вайна. Цхьа хӀума ду шуна кхузахь дуккха имитация деятельности олу шуна. Имитация дуй, моттарш лелош, цхьа хӀума лелош санна. И моттарш лелоеш, дукха хӀума талхадина вайн наха. Моттарш лелоеш, моттарш ца еш, ӀатӀийча гӀоле долуш я. Причём умышленно дац, шаьш хӀун леладо а хууш динарш а бу. Цундела иштта ду, вуьшта хӀинца ахь бохучунна пока цхьа Россия юхар яра аьлла. Цхьа цара объединиться дийр ду аьлла ца йиц суна. Ца хаьа суна цуьнга точно дала вопрос. Но суна цхьа хӀума хаьа, Россия йоя еза-м хаьа суна. И маргинальный группа шела, кхела задействовать я, кхидерг да, наверное, надо общаться, разбираться, а не так иштта. Я тут в белом, а все тут упали, отжались, ца бохуш. Посмотрим. ХӀора ду вайн, диканиг хир ду шуна, Дала мукъ лахь. Так. Ӏарбо йоза, эрмало йоза, ма-дарра аьлча, ша мел долу йоза финики алфавит тӀера ю. Ша дерг-м дац суна. Дуккха иероглифш, дуккха хӀума ю, цундела ша дерг ма ала. Так, леди. Аслан, помнишь Ризвана Ибрагимова, который писал о нохчи, которого судили, а потом нашли мёртвым в своей машине? Если не ошибаюсь, он говорил, что их команде не дали посмотреть самый древний Коран. Дера вогӀу, Дала декъал войла, Ризван Ибрагимов, вийриг гӀаскхаш. И цо дуьйцуш долу хӀуманна, дукха хӀуманна цул тӀаьхьа тидам бан мегар ду шуна, хӀунда аьлча боккъала а ша бохучунна тӀера ца волуш, ша вийтарх цо. Боккъала а гӀаскхи Ӏедалан новкъа саг вара-кх иза. Дала гӀазот къобалдойла цуьнан. Аслан, вай йоза латиница хуьлийла, иза уггаре гӀоли йоза ду аьлла хета суна. Мегар ду иза-м кхера башло йолуш хӀума дацара, ма-дарра аьлча. Бен дацара иза-м вай йоза хилчахьана. Главный язык Израиля в 1946 году алфавит и всё остальное сделал прибалтийский еврей Перельман. Мы тоже можем восстановить. Да, отлично. США латиница Джохар яздеш йолу букъ вай меттан йоза. Ясно, надо английский учить. А бакъду, надо английский всем учить. Джохар, да, Аслан, собар де, иштта а аьлча вайн муьлххачу а гуламна кхин пачхьалкхаш йиста йолу еза, Ӏан еза тӀаккха. Вайн статус в составе России ю аьлла. Асан, собар де, иштта а аьлча вайн муьлххачу гуламна кхин пачхьалкхаш йиста йолу Ӏан еза тӀаккха. Муха боху теша ахьа? Муьлххачу гуламна кхин пачхьалкхаш. Ца деза вай, йиста долу ца деза, даха деза вай, кхидӀа деза вай. Амма эрзяй, цхьа хӀун а дина ши цкъа вайн хеза а йоцуш йолу цхьа республикаш ю, шам церан бакъо ю массеран а делиться. Ну, уьш маргиналш ма буй, они никакой роли не играют. Они ничего не делают, у них нету цхьа поддержка ма яц церан, а демократия, поддержка населения, народа ю. А церан яц там все обрусевшие. И люди начинают только эти, дӀаболеш бу цара. Ну, вай цара дӀа хӀунда кхета аьлла. Да, приглашён специальный гость, Отдельно была Чеченская Республика Ичкерия алар ша ду. Рядовой сой хьой вахар ша ду. Хьал цхьа бу шаьш бохуш, йиш болу нах бахар дац. Из аьлла бо ас, вуьшта ма Россия хӀетте-хӀетте юха везаш ю. Аса кхин чӀогӀа ву ду ца боху. Просто цхьа уровень, цхьа принижать еш, юха кхана вайн Кутаев хьавалийр ву. Кутаев хьа а валийна, хӀара чӀогӀа дика саг ву, хӀара вайца ву, хӀара чӀогӀа нохчийн паччахь. ТӀаккха выбораш ян еза вай, независимость, Россия юхар ма юй, Россия маллур ма юй, церан агентура йиса вайн юкъахь. ТӀаккха выборашка дан дезар ду вай. Выбораш дан долаш, вот вайн Кутаев хьавогӀур ву, мила вара, Алу Алханов хьавогӀур ву, я кхин вогӀур ву, кхин масанна бу уьш, иза кхин хьагучубийр бу. Аша цхьацца боларш агентура ю кхуза, блогерш ю бохуш, уьш аравуьйр ю, шаьш шуна аьлла депутаташ хир бу, туда-сюда бохуш. И вай я, вай нохчийн къомо, кхаъ ма ца хаьа нохчийн къоман, хьо объяснить дан волавелча, хьан канал загасить дой, хьо боьха хӀума йой, бегӀ вой, ФСБшник вой, охьаховш ваша. А шайна ша транслировать беш, гайта гойтуш, там, хьо Делах ваьлла, ша вег ваьлла хуьлуш ву, а хӀорша иштта дӀабоьлхуш бу. Иштта дӀагӀур, иштта сурт хӀоьттинчул тӀаьхьа, иштта цхьа хир ду кхара суна, ца хаьа хӀинца, валла ца хаьа суна. ХӀора ду-кх вайна. Просто хьан, знаете, цхьа хӀума ду-кх, хьан тешам бой, хӀинца ас открыто, публично дӀакхайкхеш ду-кх, со, я выражаю вотум недоверия, я выражаю недоверие как рядовой гражданин бен вац со, амма сан бакъо ю, милла цига вала охьахиъна къамел деш хилча, гондахь шайга агентура, шайга яц, дуккха агентура ю боху ас. ТӀаккха и агентура цӀан ца луш ма вац и, мэрши, пэрши, главши, министрши дӀахӀиттабеш волу саг. Давай, хьо дӀаваьлла аьлча волуш ма ву, а это устраивает. Не брезгует боху дуй, не брезгует, значит, не воняет дуй, хьош ца кхета цунах. Так. Аслан, я видел видео у тебя, где Хачукаев говорит: «Нам эта независимость нафиг не нужна была». Я, мягко говоря, в шоке. Хьамзат Гилаев, хьо вуй имя, фамилия? ТӀаккха иза цхьана видео тӀехь олу цо, да, цхьа собрание йолуш. Ну, это вырвано из контекста, мне кажется, дуй, он имел в виду, тхуна и нафиг ца оьшура, аша тхо Ӏаддуьтуш даларе. Тхо дехар дара-кх шуьца в составе Советского Союза, дехар дара России боху. Иштта кхийтара со, но юкъера кусок хьаяккха йиш ма юй. Хьал Докка Умаров бохуш ву, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, хӀинца Амир Мухаджиров Маджахедов ву-кх цуьнан ваша, Турция Ӏаш. Цо йила шен канал тӀе ваха. Ас яьккхинарг юкъера хьаяьккхина. Может, нам эта независимость и не нужна бохуш цхьа, типа, иштта приблизительно къамел ду ас деш цхьа, сайн дагеана ойланаш, хьажа делахь, нохчаш би независимость юьйцуш ма яц, может, мы не в порядке, может, с нами что-то не то бохуш. Сайн цхьа мысли йийца гӀерташ, изложить ян гӀерташ. На эмоциях ас цхьа дийца волуш, юкъера хьаяьккхина, со, короче, иза ву аьлла. Ну, вот вам пример просто. И чисто из выхватываю. Со вообще коьрта чохь дац, цул тӀаьхьа иза хезаш воцучу хенахь, наггахь видео йоккхуш, аша каждый день цхьаъ деш, яздеш, цхьа практично бу, практически бу, буй, цхьа хӀума вай хьахдайта, засветить дайта гӀерташ, информационном плане беш, аш со волушехь, всё время Россия, ФСБ, шадолу гӀазкхи Ӏедал, муьжги ас буьйцуш, ну, вырезали и закинули. И ничего не стыдно. Цхьа а эхь йиташ а бац, шек дӀа а бац, короче. Иштта бу кхара нах. Цундела цо иштта элар бохуш ву со цигахь. А так, Далла гӀоле хуур ду. Так, украинцы должны понять, убивая кадыровцев, они убивают не чеченцев, а предателей чеченского народа, бо. Слава Украине, слава героям, смерть империи зла. Украинцы должны так. Мегар дерес хуьлу, массарна хуьлу. Так. Иштта аьлла ма ду и цигахь, хьажа а цу форме. Хьаьжа вац со, бакъдерг дийцича, цу форме. Ас еш а церан обращение. Цу тӀехь цхьа специальный гость изи важий дацара. Массаьрца перечислять еш, Ичкери ярх цигахь. Церан резолюци ю полный, цара язъеш хилла цу тӀехь. Первый яздинера, бакъдерг дийцича, Ичкери. Так. Крым яр яцарам ца догӀу суна цигахь дага. Крым яр теша цигахь язйина. Тхо иштта маьрша пачхьалкх ю оккупацехь йолу аьлла ду цигахь, ян еза акцент йина ю. Кехат тӀехь дерг боху ас, яздина долу кехат хьажал цара выпустить дина долу кехат. И дешал внимательно. Аслан Гибнёвый жужжат. Может быть, а может и нет. Так, друзья, 20-гӀий вай стрим дӀачекхйийра ма чу со. Вот так, когда-то Джохар Дудаев сказал: «Если не устоит Ичкерия, русня придёт в Украину. Мы не верили, теперь платим кровью за свою свободу». Да, Эрика Шим, именно так. Мегар ду, оцу тӀехь аса сайн стрим дӀайо, чекхйокху, Дела реза хуьлда, кхана Дала мукъалахь. Ну, ас анонсирую шуна, кхана Дала мукъалахь стрим хир ю шуна гӀазкхийн маттахь. Ну, если что, анонсирую шуна, анонс ца хилахь, хир яц шуна. Всё будет Ичкерия. Иштта пӀелг айбийр бу-кх вай, Дела цхьаъ веш. Ӏадика йойла, марша Ӏойла, буьйса декъала йойла. Дала Ӏалашдойла нохчийн къам. Ӏадика йойла.